Vivian Karuhungu n'enzaarwa y'eihanga rya Democratic Republic of Congo kandi obwahati n'omutuura w'ekyaro ekya Kabandore omu muruka ogwa Kacwamango omu gomborora eya Bageza omu disiturikiti eya Mubende. Okukwatwa kwe kwizireho bwanyima y'abatuura okuruga omu magomborora munaana agarikukora eishaza erya Kasambya kwirukangira omu ofiisi ya rdc barikweterera enduuru ku omushaija aheerizeho ebintu byabo. Okugeza nga nze nagyayo emitwaro 40 218 nakawaayo akakade kamwe n'emitwaro kinaana ngyabangibwa obukade bubere n'emitwaro kumi. Omu mwaka gwa bbiri gwa 2018 yakwata omusajja gwe bayita Twesigye Augustus nabba piki ye yamukwatira mu kyenda eyo nagitwara mpaka ewuwe era njagala kwebaza poliisi bagenda nibagyayo piki nibamusiba yatuuka n'e Kaweru kuva olwe nankyawa naye saakoma ku ekyo. Yansanga mu kkubo olumu n'akuba n'atwara mu kakomera ke n'ansibirayo olw'ensonga mbu ambanja ate nga nasasula nemarayo n'endagaano zange nazinyima. Bwe yansiba nemuwa akakadde kamu n'emitwaro abiri, risiiti yampa ya mitwaro kinaana. Akampora sente 1,000,000 namushashura 2,200,000. Naheza kandi nashashura omu kooti ya Kasambya. Ku naherize yaija yasanga ntariyo yatema omwani hika ishatu. Vincent Tumusiime Kisanja, Kansara wa Kasambya Town Council naagira ngu Karuhungu waamusingira endagaano ninga ekyapa ky'eitaka tibirikubaasa kuhika n'obw'okushashura sente zikahwayo. Omukyara Birungi yamuwa ekyapa kya yiika kumi namuwa emiliyoni zimeka? Nya. Nekirowoozeka nti ekyapa n'okukyusa yakikora ki? Yakikyusa. Rdc yakimusaba nga wendi mu lukiiko ono nga tetunakirabako wano olwaleero nyinza obutavaawo nze. Nti ebiseera ebisinga nze nabagambye dda ennaku z'omubbi zibaana. Ffe ogwaffe tugenda kunoonyereza ku egyo gye tulaba egiri criminal then egiri civil nagyo tujja gireka gigende mu maaso mu ki mu kkooti. Rdc wa Mubende, Alhaji Lule Umar Mayiwa ahigire abatuura kwegyendesereza sente za kafuna. Mubeere beegendereza kubanga muli bakozi ate ssente zonna ze mufunye temuzifunye nga muyita mu kwewola ki ssente zino eziriko amagoba amayitirivu. Esente kweyongera abantu bano ngenze kutuga ekiseera kyokwekubira enduru ogenda mu magimoto kugenda nomukooti nakati baliko abantu summons kooti yabawadde summons n'ebingi sisobola kubyogera kubanga tugenda bihandulingira munani mu kooti esente esente zeyongera musirike njogere n'abawadde ebbanga kwogera nange mundekere ebbanga nyogere. Gashakwa Philip Murangira.